right, in, out, in, left, out, right, in, out. In and out, then left and right. So, kunyari, pag sila mong in, papasok ng paloob. Patalon, syempre. In. Pag-out. Hanggang sa pag-ganon. Start na tayo, ha? 1, 2, 3, go. Left. So, tayo. Ano ba? Alam mo, kaliwa kanan? Out na yun! In. Bayin niya ka gano'n. Okay, nasa. Out. In. Hoy, bawal na tawag. Left. Right. In. Out. In. Out. In. Out. Right. Walang bisa. Sige, tama. In. Left. Right. Sino nakachat sa wala? Sige, chance siya. Yan yun. O, chance ka. Hindi na natapos. Hanggang kita na lang, Out. Left. Right. In. Out. Right. Game. In. Tansing din nila. Out. Left. Right. Left. Out na si Ken. Out na si Ken. Out. In. Ganun sana kay Jojo. Amin agad o. Left. In. Out. In. Out. Right. Daw mawa kuya ang In. Left. Ay, tanggal ka na. Ano? Tanggal ka. Basic naman to. O, gano'n ka na. Out. Sayang yung pag-iipat mo. In. Out. Right. Left. In. Out. Right. Left. Right. In. Out. In. Tinulak ako. Wala. Okay. Out. In. Left. Malis na. In. Left. Right. Yan po. Tama pa. Kasi nipa. Ay, grabe. Go. In. Out. Left. Right. Left. In. Out. In. Left. Right. Left. Out. In. Wala pa ako sinasabi. In. Out. Left. Right. In. Out. Left. Right. In. Right, left, right, left, right, in, out. Out, in, right, in,
galing ang ampo ah. Pagod na ako, Will. Hindi ka slow ah. Right. In. Left. Out. Right. In. Out. Ano yun? Pakaliwala yung out. Pakaliwala yung out. Hindi ko pero out yun. Kasi maybe. Galing nyo. Okay, right. In. Left. Right. Out. In. Left. Right. Ano ba ba? Kakatalo mo na sinaan mo agad. Ginawa mo. Right. Ano teke? In. Right. Left. Out. In. Left. Right. Out. Left. Kala ko maliit lang. Pabalik ko naman, right naman. Okay, sige. Yung left, gagawin yung right. Yung right, gagawin yung opposite. Okay, Yung opposite in, ka. out zone. Oo, opposite ka. Opposite mo mahirap yun. Challenge. Siyempre, para Babalo ako natapos to. na. Eh, magaling nga kayo eh. Ang right natin left, ang out natin in. Right. Left. Out. In. Okay, tatanggal na agad isa, di ba? Okay. Wala na kaming dalawa. Oo nga. Wala kami. Hindi nyo makahati. Mente. Coin pa yan. Okay na. Kwenta. In. Out. Out. In. Oh! Halo! Ang nanalo po ay Alala mo si Ambo. Baby ang po. Yun yung sa fruit doon. Pwede ba Gcash? Kaya pala hindi Ay, mahahati. gusto ni Ambo yan. Gcash na lang.